Hai semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Rumah Sisa. Di sini aku mau share lagi kegiatan aku. Jadi ini tuh sebenarnya si kembar itu lagi sakit ya teman-teman. Seperti yang di video aku sebelumnya, yang aku lagi packing baju mau lebaran itu, aku pernah cerita kalau si kembar tuh misalnya diajak kemana gitu, misalnya mudik, apalagi ke rumah mertua, pasti tuh ada aja yang sakit ya. Karena di sini tuh cuacanya tuh dingin banget ya teman-teman. Namanya juga di dataran tinggi ya. Jadi mereka itu pasti ada aja yang sakit, dan itu kebetulan mereka tuh lagi batuk pilek, makanya tuh manja banget ya, mereka makan aja minta disuapin di kasur gini. Dan ini tuh si adik itu nggak mau makan, jadi sebenarnya si adik tadi tuh udah ngemil banyak gitu ya, makanya dia tuh nggak mau makan, udah kenyang sama ngemil gitu. Jadi ini aku nyuapin anak aku yang cewek aja gitu teman-teman. Oh ya, gimana kabarnya teman-teman semua? Semoga selalu sehat ya, selalu bahagia dan dimudahkan dalam mencari rezeki. Amin ya rabbal alamin. Yang namanya anak lagi sakit ya, itu pasti nafsu makan itu berkurang ya teman-teman. Sebenarnya nggak cuman anak-anak sih, kita orang dewasa aja kalau misalnya lagi nggak enak badan, pasti juga nafsu makannya itu berkurang gitu loh, kadang malah nggak mau makan gitu. Tapi ini alhamdulillah sih si kembar tuh masih mau ya masuk makanan gitu. Jadi biasanya aku kalau masak itu kan nggak pernah pakai MSG ya, jadi ini terpaksa sih biar mereka tuh mau makan. Tapi nggak tiap hari juga ya teman-teman aku ngasihnya. Terus ini aku mau kasih obat ke mereka. Alhamdulillah mereka itu kalau sama obat itu nggak pernah nolak ya. Mau itu obat yang sirup, mau itu yang bubuk, itu mereka nggak pernah nolak. Jadi mereka tuh malah semangat banget gitu loh kalau udah waktunya minum obat. Ini dia ya teman-teman, obat yang aku kasih ke kembar. Ini tuh ada obat untuk radang, namanya Dextamin. Terus ini ada imbus untuk daya tahan tubuh, dan ini ada Trifedrin untuk obat batuk pilek. Sebenarnya sih aku biasanya pakainya Rinos Junior ya. Cuman ini kebetulan waktu itu di rumah adanya itu, ya sudah itu aku bawa. Kalau kita orang dewasa sakit, bawaannya kan pengen tidur terus gitu ya. Kalau ini mereka tuh kebalikan, malah mereka tuh disuruh tidur tuh nggak mau, malah ini ngajakin aku mainan juga. Jadi aku tuh lagi diajarin sama mereka buat bikin burung elang katanya. Sekian dulu video dari aku, doain si kembar cepat sembuh ya teman-teman. Oh ya, jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe-nya. Terima kasih. Wassalamualaikum.